Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, klarifika informasaun kona-ba atu redús subsídiu ba diplomata sira ho porsentu 40 ne'e la loos no falsa. Kinta-feira ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hasoru malu ho membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, esplika kona-ba jestaun subsídiu ba diplomata sira ne'ebé hala'o misaun iha rai-liur, tanba mosu informasaun balun dehan MNEK redús sira-nia osan porsentu 40. Iha tinan 2025, bazeia ba regra, Ministériu sempre halo ajustamentu no halo atualizasaun ba subsídiu tuir referénsia eskala saláriu Nasoins Unidas nian, kona-ba grau profisionais no mós nivel diplomata ba altu nivel sira. Hodi klarifika kona-ba jestaun, liuliu kona-ba subsídius ba ita-nia diplomata sira iha misaun iha rai-liur. Tanbasá? Tanba iha mal-entendimentu hosi parte balu katak iha kortes, redusaun 40% ne'ebé ke la loos. La loos ida. Hosi Ministériu dos Negósius Estranjeirus nia polítika atu halo reforsu institusionál, atu tau baze ne'ebé ke própriu, adekuadu, kona-ba jestaun ba subsídius ba diplomata sira. Durante tinan hirak mai ne'e, ita-nia ministériu seidauk iha regra ida própriu atu jere, atu administra subsídius ba diplomata sira. Ne'e kleur ona. Tanba ida-ne'e, ministériu ho intensaun, ho esforsu hotu-hotu, ho onestidade, hakarak servisu hodi bele hadi'a sistema kona-ba atribuisaun de subsídius. Sira katak subsídiu ne'ebé ba ita-nia diplomata sira, boot liu país Portugal, boot liu Indonézia, ne'ebé iha nivel tabela ne'ebé ami halo survei hotu, ita-nia boot liu dala rua. Boot liu dala rua. Ha'u lakohi temi to'o númeru. Maibé ida-ne'e para ita-boot sira entendimentu katak situasaun ida-ne'e, Timor presiza sustentabilidade ba ita-nia Estadu, ba ita-nia nasaun, entaun jestaun finanseira ne'e ita presiza. Klarifika duni ba Komisaun B, tanba iha dezentendimentu ida kona-ba 40%. 40% la korte ida, 40% katak totál ne'ebé ke fó ba sira-nia living allowance ne'e, 60% ba sira-nia living, i be 40% ne'e ba be sira-nia uma ne'e, abitasaun. Atu dehan de'it katak uza 40% ne'e didi'ak, labele liu ida-ne'e, labele ultrapasa ida-ne'e. Entaun, sira entende sala, hanoin katak ministériu ko'a 40%. Ida-ne'e mak verdade. Enkuantu Prezidente Komisaun B, Deputadu Domingos Augusto Decker afirma, durante audiénsia, ministru halo esplikasaun katak ministériu halo esforsu másimu ho onestu, hakarak servisu hodi hadi'a sistema kona-ba atribuisaun subsídiu. Preokupasoens públiku nian ne'ebé dehan katak MNEK ko'a diplomata sira-nia osan, sira-nia saláriu, 40%. Tanba ida-ne'e maka ami halo xamada urjente ba Exelénsia Ministru ho ekipa mai atu halo klarifikasaun. Depois de ami rona klarifikasaun, resposta sira husi Exelénsia Ministru ho ekipa, hatudu katak, primeiru, redusaun iha parte balu ke hatudu responsabilidade ba kestaun administrasaun. I tanba responsabilidade ba kestaun administrasaun, presiza duni haree ba ninia natureza, presiza duni halo redusaun para aselera ba reajustamentu. Tanba ne'e maka, depois de ida-ne'e, Komisaun B rekomenda ba MNEK atu kria regras ruma hodi halo definisaun ba saláriu ka subsídiu sira ba diplomata iha estranjeiru. No husi atualizasaun informasaun kona-ba jestaun subsídiu ba diplomata sira ne'ebé hala'o misaun iha rai-liur, bazeia mós kustu de vida kada país nia valór interkámbiu no inflasaun, i subsídiu ba diplomata timoroan sira boot liu iha nasaun balun iha Europa no Ázia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.